Si estás cansado de ver gente hacer ejercicios guapos como este y no sabes qué pasos tienes que hacer para conseguirlo, este es tu vídeo. Primer requisito, hacer una sentadilla profunda para garantizar que tienes movilidad en el tren inferior. Segundo requisito, tocar los conos sin caer para garantizar que tienes estabilidad. Tercer requisito, hacer pistol squat disociada, hacer un descanso entre la fase de subida y la fase de bajada para iniciarte en el ejercicio. En este ejercicio también puedes modificar la intensidad variando la altura del step. Y cuarto requisito, hacer la pistol squat libre pero sobre el step. Se utiliza este material para que si flexionas la rodilla de la pierna que está en el aire, el pie no toque el suelo y puedas hacer esta última regresión hasta conseguir la pistol squat.